Rov pom ob peb kub thiab lawm. No tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Vwm Kham lawm. Tus dawb no yog nyuj Kham Hoos, tus eej no yog nyuj no Zeb Muas nyob zos Vwm Kham no tus lawm. Zoo kawg, tus no yog twb muaj muag mus rau puag nram Lav Xaus lawm, tab sis txiv Zeb rov qab mus yuav rov qab los rau lub zos Vwm Kham dua lawm. Yog qhov hauv kub txhob loj loj thiab txhob ntaus heev mas yom, dab laug yom, nce tseem no. Kub loj thiab ntaus Chob peb tes, tab sis tus nyuj no chob nws yeej tsis nqa. Chob qhov hauv peb tes lawm. Los zoo kawg lawm. Kuv plaub kub lawm tab sis mas chob me me xwb. Qhov nej pom no, kuj tsis ntshai tab sis muaj ntsis tshee xwb. Nyuj loj nrau ces yeej yuav tau tshee me me. Wb ib txiv tub kuj tsis ntshai tab sis wb ib txiv tub muaj ntsis tshee na, wb ob tug tswv nyuj. Li no thiaj tsim nyog qhov wb txiv tub los puag pem teb yas los tso nrau na. Tiag tiag wb yeej tsis los li tab sis mas xav pom ob tug nyuj nrau dhau ces wb cia li los pem teb yas los xwb. Tso kom txaus siab lawm. Khub no yog khub qhib tshav na, tso nrau rau lub zos Vwm Kham. Nqa muaj plaub tsib kub tab sis tsis tau khiav thiab na. Eej twb chob dawb plaub kub lawm, dawb chob eej ib nyuag qhov me me tab sis mas kuj nqa tsis laib thiab. Tsib kub lawm, chob tsib kub lawm. Tab sis tus eej no mas chob nws yeej tsis tshua nqa na, chob mas nws chob nws muab xyob pes tseg no xwb. Txawb liab ploog yam no lawm. Tas kiag nej pom no, zog tas lawm, nrau zog tag nrho lawm.